Hagop sa CCTV footage na ini kan barangay Anayan, Pili, Camarines Sur ang pagbalyo sa pedestrian lane kan sarong lalaki na nakajacket asin nakasulot nin helmet. Maginan paglaog ka ini sa natad kan sarong harong, mag-aalas 2 din hapon kan nakalihis na Biyernes. Hagop man sa video ang pasimpleng paghabon ka ini sa sarong motorsiklo sa nilaugan ka ining natad. Binisto ang tag sa diri kan motorsiklo na si Arnel Vergara, residente ka na sambit na lugar. Sigun sa live-in partner ka ini na si Maria Cristina Calyada, mayo siya sa harong kan mangyari ang panhahabon. Nanok mandaa sa pagkaturog si Arnel kaya nakabuelo ang sospek. Naisip ni baka po kabistado lang. Kasi po may man siyang hinero duman sa motor para baka daas nagsusubi sayang motor tapos siya nag-interesan. Dugang pa niya, sarong taon pa sana sa indaan motorsiklo asin kaka fully paid pa sana. Sana po duman sa nagkuha kang motor mi, sana po makonsensya siya. Sana po maisip na iwalat na lang kung sain, halimbawa kung habo niya manaan, iwalat niya na lang kung sain para makabalik man po sa presente, padagos man ang pigigibong investigasyon kan PNP nganing masusog ang suspetsyado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Crised Bayunito.